doğru demokrasi hukukun tesisiyle olur ve askerlerin hukuka uygun bir şekilde adil yargılanmadıklarını düşünüyoruz. Bununla ilgili sizin görüşlerinizi ve önerilerinizi merak ediyoruz. Ben başta prensip olarak sivillerle ilgilendim. Çünkü dışarıdan baktığımız zaman benim evimin önündeki kaldırımda helikopterle bombalandı ve 26 kişi öldü. Fakat sonradan şu veya bu şekilde bana intikal eden bazı dosyalar oldu. Yani askeri öğrencilerin veyahut da komuta altındaki askerlerin bir şekilde cezaevinde olmaları ve halen 10 seneden beri tutulmaları. Bu konuda ben düşündüğüm zaman şunu buluyorum. Burada çok güzel yazmışsınız. Ben daha evvel KHK'lıların veya bu mağdurların toplantılarına katıldığımda onlara şunu söyledim. Hukuk açısından çalışmanız lazım. Buna çalışan çok iyi avukat arkadaşlarımız var. Çünkü bunu bir kavga vesilesi yaptığınız zaman, bağırıp çağırdığınız zaman ve özellikle dışarıdan bu ateşe sürekli odun atıp da yangının büyümesini isteyenlerin oyununa geldiğimiz zaman hiçbir adım atamıyoruz Türkiye'de. Çünkü bunlar intikamdan bahsediyorlar, asıp kesmekten bahsediyorlar, bir rövanştan bahsediyorlar. Bu Türkiye'deki iş başındakileri ürkütüyor. Ve bunlara bakarak maalesef hakiki mağdurlar cezaevinde tutulmaya gayret ediliyor. Şimdi ben yaşım küçüktü ama çok iyi hatırlıyorum. 1961'de ihtilalden sonra seçimler yapıldı. Ve rahmetli İsmet Paşa başkanlığında bir hükümet kuruldu. Koalisyon hükümetiydi. Bu sırada Talat Aydemir, Osman Gürcan veya Fethi Gürcan hatırladığım kadarıyla, Kara Harp Okulu komutanı bunlar, bir darbe girişiminde bulundular kendi çaplarında. Talat Aydemir iddialı bir insandı. Savunmalarını filan da okudum sonra merak ederek. Ve bunlar aşağıya doğru hareket ettiler. Diyelim ki Kara Harp Okulu o zaman Çankaya'da mıydı, başka bir yerde miydi bilmiyorum. İsmet Paşa duruma hemen el koydu. Ve bu işten vazgeçmeleri halinde herhangi bir takibat yapılmayacağını söyledi. Hem öğrenciler açısından Kara Harp Okulu hem de onları yöneten subaylar açısından. Fakat aradan kısa bir zaman geçti. Tekrar böyle bir harekete kalkıştılar. Öğrencileri affettiler ama komutanlar hakkında idam kararı verdiler ve idam infaz edildi. Yani bu askeri öğrenciler, yani adı üstünde öğrenci. Şurada kalacaksınız, dışarı çıkmayacaksınız denilmiş olabilir. Veya şurada nöbet tutun denmiş olabilir. Veya olayların geçtiği bir yere sevk edilmiş olabilir. Yani iyi bir yargılamada bu öğrencilerin, ki askerlikte itaat esastır, emir komuta yetkisi vardır. Zaten ilk darbeler emir komuta zinciri altında yapılmıştır. Yani yukarıdan aşağıya kadar. Şimdi buradaki durumlarını, kast unsurlarını dikkate alarak yargılamak lazım. Yani çünkü diyorlar ki bizi burada, şurada duracaksınız dediler. Biz orada durduk. Dışarıda şu oluyordu, bu oluyordu. Bizim hiçbir haberimiz yok. Çıkmak istedik, çıkmayacaksınız dediler. Veya kışlanın içerisinde bir başka şekilde de olmuş olabilir. Bir bu var. Yani ne olduğunu bilmeden bir öğrencinin, ki emre itaatsızlığın ne olduğunu herkes biliyor. En son bir yerde bir kutlama mı vardı? Neydi? 5-6 tanesini ihraç ettiler. Emir almadığı için ölen var. 2 tane askerimiz öyle oldu. Onlar da çok acı olaylar. Yani meseleyi böyle detaylandırdığımız zaman yargılamada bir toptancılığın hakim olduğunu görüyorum ben. Yani asker veya öncesi veya sonrasıyla sıfatını taşıyanlara bugün maalesef başka konularda toptancı bir anlayış var. Ama bu konuda benim bir şey söylememin bir faydası yok. Yani ben yargılamaların iadesinin şunların bunların dışında pratik olarak çok daha netice alıcı bir şey söylüyorum. Bir af zaruridir. Buna bile karşı çıkanlar var. Biz ne affedilecek ne yaptık ki diyorlar. Kardeşim öyle değil mesele. Bak topyekün bir suçlanma, bir cezalandırma durumu varsa bunun en basit yolu önce yarayı sarmak. Bu da ancak bir afla olabilir. Yani kısmi bir af bile olabilir, genel bir af bile olabilir. Ama Türkiye'nin ihtiyacı genel bir aftır. Bazı suçları dışarıda bırakabilirsiniz. Yani kamuoyunun nefretle karşıladığı. Mesela bir Narin olayında olduğu gibi diyelim. Yani bir çocuk hunharca katledilmiş. Veya faydalanma tarihini belli bir zamana koyabilirsiniz. Ben 4 tane affın içerisinde oldum. Grup başkan vekiliydim o tarihlerde. Yapmaya niyetleri olsun, ben onlara yardım ederim nasıl yapılacaklarını. Ondan sonra da bu yargılamalardaki suç unsurlarının aslında suç teşkil etmediğini düşünerek ya bir içtihat geliştirecekler. Bunlar istenirse bir hafta içinde olur. Ve o dosyalar tekrar ele alınabilir.
Biz bunu dışarıya ona buna bakarak değil, kendi iç hukukumuz içerisinde çözebiliriz. Bunun için bir siyasi irade lazım. Bu siyasi iradeyi harekete geçirmek için de benim, senin, onun, bunun konuşmaları eğer çoğalırsa, etkili olursa, bu maddeler gayet güzel gündeme getirilirse, tabii külliyedeki baş danışmanı da aşmak şartıyla, bunların hepsi mümkün. O yüzden ben sizin bu haklı taleplerinizi konuşurum, konuşmaya çalışırım. Bir zamanlar ben de konuşursam tersini yapıyorlardı. Ondan dolayı da konuşmamaya başladım. Ama artık bıçak kemiğe dayandı. Bunları konuşmak lazım. Başka bir soru var mı? Sizin söylediğinizi tekrar ediyorum. 3 milyon kişi bir ülkede terörist olmaz. Gelişi ailesi. Evet, olmaz. Şimdi genel bir çözüm olabilir. Tabii ki yeniden yargılama bir süreç ister. 10 yıl geçmiş. Bu kesimin içerisinde ziyaretine gidemeyen aileler var. Çocuğunun 1 sene boyunca veya askerin, erin ziyaretine gidemeyen fakir aileler var. Başkanım, siyasi iradeden biz, hükümetten, AK Parti'den ve MHP'den randevu talep ediyoruz. Sorunlarımızı anlatmak için teknik düzeyde. Fakat kapılar kapalı, açmıyorlar. Halbuki onlar çözebilir, evin içini rahatlatabilir. Açmıyorlar kapıyı. Bütün yetkileri arz ederim. Dedim ki bunu genel müdürle konuşsaydınız, yani sizin konunuz onu ilgilendiriyor. Ben 3 ay oldu dedi, randevu alamadım dedim. Olur mu öyle şey? Sizi de çok iyi tanır, sizi de çok sever o dedim. Randevu alamadım dedi. Filana gitseydiniz dedim, ondan randevu isteseydiniz. Ondan da alamadım dedi. Ben böyle dedi, randevu beklerken dedi, bir arkadaşım bana dedi ki, sen böyle beklemekle olmaz, öksüreceksin demiş. Yani ne demek dedim öksürmek? İşin başındakilere bir şekilde ulaşın veya biz buradayız, sizi bekliyoruz deyin. O mazlum bir insandı, yani konuşmaktan bile böyle çekinen bir insandı. Yani ben bağırın çağırın anlamında söylemiyorum. Her kapıyı aşındırın. Her kapıyı, bakın KHK'lılar şu anda bütün partilerin ortak noktası haline geldi. Şimdi bu topluma yayılırsa, yani siyasetçiler buna ben de buradayım, hakikaten burada bir haksızlık var demeye başlarsa, bunu kimse duymazlıktan gelemez. Ben bazı arkadaşlarıma rica ediyorum, yani bunu yapma şerefi sizin olsun. Size yakışır. Bir başkası yaparsa onlar belki dua da alacaklar ama bu iş sizin işiniz. Yapın bunu, yapmanız lazım diyorum. Şu ana kadar bir fayda sağlayamadık. Ama bu dışarıdan hareketle, yönlendirerek veya bağırıp çağırarak, sokaklarda eylem yaparak değil, yani hukuk çerçevesinde, toplantılarla, yazılı bir şekilde ve bu insan mesela şu anda şey adına MHP adına konuşan bir Fethi Yıldız Bey var. Yani o veya onun arkadaşlarına bu meseleleri gidin anlatın. Herhalde size de hayır demezler. Yani Bahçeli'ye belki ulaşamazsınız. Bilemiyorum ben. Herkes onu ziyarete gidiyor ama. Evet. Peki. Hayır. Bilemem. Yani bugün diğer partilerin yani AK Parti ve MHP dışında açıkça destek vermediği bir şeye artık açıkça destek vermeye başlamışlarsa onlara da onlar vasıtasıyla belki gidecek, anlatacak birilerini bulmak lazım. Ben Kırmızı Kitap denen, Milli Güvenlik Siyaset Belgesi denen kitabı gördüm. 2 defa da değiştirilmesinde katkım oldu. Bunlar MGK'da yapılır bu değişiklikler. Bizden önce Sayın Erbakan, rahmetli Erbakan, başbakan olduğunda bizde efsane gibi anlatılır. Kendisine getirmişler Kırmızı Kitabı, göstermişler. Orada kendisinin en büyük tehlike olduğunu görmüş. Başbakan ama orada yazılan tarife uygun olan kendisi. Bu böyle bir şey. Ben 1,5 saatlik bir konuşmamdan bir kelimeyle yargılandım. Bir cümleyle affedersiniz. İnşallah hakkın hakimiyetini göreceğiz sözü. İzmir Devlet Güvenlik Mahkemesi bunu iddianameye koydu ve beni 5 yıl 6'da 1'ini indirdi. 4 yıl 2 ay hapse mahkum etti. Şimdi işte cezacı arkadaşlarımız, başta başkanımız var. Bir konuşmanın tamamı, bir kitabın belki tamamı. Yani bir şeyin tamamından ne kastettiğine bakarlardı bizim zamanımızda. Ben 1,5 saatin içinde bunu söylemişim. Şimdi hakkın hakimiyetini kuracağı sözünü savcı sen şeriat istedin diye yüzüme karşı söyledi. Ben de hazırlıklıydım. Mustafa Nihat Özön diye eskilerden şu kadar zannediyorum Osmanlıca Türkçe lügat mıydı yoksa böyle bir lügata hak kelimesinin acaba anlamı nedir diye baktım. Bunu çok yerde konuştum. Burada da söyleyebilirim. Şimdi Osmanlıca veya Arapça o kadar zengin bir dil ki
Hak kelimesinin 48 tane tarifi var. Miras anlamına geliyor, pay anlamına geliyor, şeriat anlamına şüphesiz geliyor, hak, hukuk, adalet anlamına geliyor. Sayın savcı dedim, yani bu 48 kelime içerisinden benim hak derken şeriatı kastettiğimi nereden anladınız? Kolay dedi, siz refahçısınız. Refahçılar hak deyince şeriatı kasteder dedi. Buna ben bir hikaye anlattım. Hikaye değil, gerçek de. Buna uysun diye söyledim. İçinizde Ağrılı yoktur. Var mıdır? Yok. Ağrı'da Demokrat Parti zamanında çok güçlü bir siyasetçi vardı. Kasım Küfrevi. Büyük bir şey, büyük bir aşiret reisi, belki büyük bir alim. Ben bilmiyorum, adamı görmedim. Yasada da yargılanıyor Demokrat Parti'nin önde gelenleri. Ama orada 15 kişi idama mahkum oldu. Neydi o? CHP hakkında kurulan bir komisyon vardı. Anayasayı Tahkikat Komisyonu. Tahkikat Komisyonu'na olumlu oy verenler anayasayı ihlal etmiş oldular. Galiba 146. madde. Onların hepsi sonradan müebbete döndü. Sadece 3 kişi idam edildi. Altay Ömer Egesel başsavcı, Salim Başol başkan, 15 kişilik heyet var. Egesel esas hakkında iddianamesini okuyor. Kasım Küfrevi hakkında da diyor ki Tahkikat Komisyonu'na olumlu oy kullandığı için onun da aynı suçtan mahkumiyetine. Neyse sırası gelince Salim Başol soruyor. Diyor ki bununla suçlanıyorsun. Ne diyeceksin? Ne diyebilirim diyor. Ben o Tahkikat Komisyonu görüşmeleri sırasında İsviçre'de hastanedeydim. Türkiye'de bile değildim. Yani olmadığım bir oturumda kabul edilen bir şeyden dolayı beni nasıl suçlayabilirsiniz? Salim Başol biraz da şaşırıyor, soruyor Altay Egesel'e. Bak böyle diyor. Evet haklı adam diyor. Çünkü o tarihlerde İsviçre'deydi. Çünkü pasaportuna bakmışlar. Meclise sormuşlar falan. Peki niye suçluyorsun? Ben Türkiye'de olsaydı olumlu oy kullanacaktı diyor. Güleriz ağlanacak halimize. Şimdi bunun üzerine Kasım Küfrevi iyi bir kapak yapıyor. Diyor ki Sayın Başkan diyor ben anladım. Bana şey falan derler. Şeyhliği bana vermiş ama Altay Egesel kerameti kendisi gösteriyor diyor. Yani şeyhin kerameti kendinden menkul derler ya ona bir çıkış yapmış. Şimdi böyle karakuşu yargılamalar. Sonra biz Yargıtay'a geldik. 9. Ceza Dairesi. Demirel Tavil başkanım. O zaman başkan. Sabi Kanadol'da üye. Yani isim veriyorum ki zihniyetlerinin beni mahkum etmek isteyen zihniyette belki de aynı olduğunu düşünerek. Allah rahmet eylesin. Kendisine minnettarım. Ben Faruk Erem'in öğrencisiydim. Profesör Doktor Faruk Erem. Onun iyi bir öğrencisiydim. Yani başarılıydım. O yüzden hep cezayı seçtim zaten. Gittim. Hocam beni savun dedim. Bizim sözümüze bakmazlar. Sizin sözünüze bakarlar. Peki dedi. Ağustos ayında bir mürafaydı. Sabah erkenden gittik. Herhangi bir karışıklık olmasın diye. Baktım bankın üzerinde, çantasının üzerinde uyukluyor. Dedi tatil değil mi dedi. Bodrum mu Marmaris mi o taraftan bir yerden geldim. Geç kalırım diye hemen buraya geldim. Saat 7'de dedi. Şimdi biz her birimiz 10 sayfa 20 sayfa savunma hazırladık. Avukatlarından biri de Ertuğrul Günay. Sağ olsun o da ben de geleceğim dedi. Hocam 1,5 sayfalık bir laikliği tarif eden bir de suç unsurlarını gösteren bir layihayı okudu. Ona hürmet ettiler. Hakikaten çok dolu bir şeydi. Ve onun bir cümlesini Yargıtay bozmasına dayanak yaptı. Sosyal devlet düzenini eleştirmek suç değildir. Laikliğe aykırı eylem teşkil etmez. Şimdi, oh dedik yani sevindim. Aynı mahkemeye gittik. Orası İzmir Devlet Güvenlik ısrar kararı verdi. Bu sefer 2'ye 1 ısrar kararı verdi. Sonra genel kuruldan biz 2 sene sonra beraat ettik. Yani bozunca uymak zorunda kaldılar. Yani suç unsurları, şimdi hocam başkanımız daha doğrusu, o zaman araştırdığımda bir tevhid-i içtihat kararı buldum. Doktor hastalanır mı? Hastalanıyor. Ben de avukatlar başkasını savunur, kendisi savunulmaz diye düşünüyorum. Gece gündüz araştırıyorum. 1943 tarihli tevhid-i içtihat kararında diyor ki unsuru cürminin tefsir yoluyla ihdası mümkün değildir. Hayda. Gel bugünkü nesle anlat bunu. Unsuru cürmi suç unsurları. Tefsir yorum. İhtas yerine koymak. Yani yorumla suç unsuru icat edemezsin diyor. Savcı yorum yapmıştı. Mahkeme tevhid-i içtihat kararını vermiş o zaman.
Şimdi buraya nereden geldik biz? MGK'dan şundan bundan geldik. İrtica o zaman çok önemli görülüyordu. Ama yani laiklik konusunda benden daha ilerisini söyledi Sayın Sami Beyciğim, başkanımız. Yani gerçek laiklikte bu söylediklerimizin hiçbirisi suç değildir. Ben orada gerçekten laikliği anlatmaya çalıştım. Fransa örneğini verdim. Anglo-Sakson örneğini verdim. Amerika'yı verdim. Yani hatta bir yerde demiş ki bu doların üstünde bile in God we trust diye yazıyor. Yani bunun bir anlamı da biz Allah'a dayanıyoruz veya güveniyoruz gibi bir şey. Yani bunu koyan bir devlet laiklik çiğnendi diye bakmıyor. Ben meclis başkanı oldum. 3 gün sonra Sayın Sezer'i eşiyle birlikte yurt dışına giderken uğurlamaya gittim. Eşimin başındaki örtü devlet meselesi oldu. Nasıl havalimanına bununla girer? Ya havalimanına girmiş, yani meclisin içine de girmemiş. Onu da çünkü dert ettiler. Ama havalimanı kamusal alandır. Sayın Sezer'e gittim. Ne kamusal alanı? Anayasada var mı kamusal alan? Yok. Mahkemede kanunda yok. Baba yasada yok. Bu icat edilmiş bir sosyolojik mantık. Bence de herkese açık alan demek. Yani bu mantıkla havalimanına giremeyen bir başörtülü belediye otobüsüne de binemez mi? Binemez. Hastaneye de gidemez mi? Gidemez. Bunu söyleyenler çıktı ya. Bu bir cinnet hali. Bu bir cinnet hali. Biz bunları aşarak geldik. Ve çok şükür 2 defa değiştirmiştik. Bunu birinci öncelikli tehdit olmaktan çıkardık. Çünkü bu şekilde uygulanıyordu. Ha, Milli Güvenlik Siyaset Belgesi herkes için uygulanıyor mu? Orada Yunanistan var, çevremiz var, bölgemiz var, içimizdeki etnik unsurlar var, her şey var orada. Ama dengeli bir biçimde yazılmış veya yazılması lazım. Ama birinci öncelik terörden daha önce şeriattı. Yani neydi o günküsü? İrticaydı. Yani biz gene irtica geri dönmek, geriyi istemek, geride kalmışı istemek anlamı da bu. Yani bugün hacca uçakla gidiyoruz kardeşim, deveyle gitmiyoruz. Ben deveyle gideceğim diyen bir insana mürteci gözüyle bakabilirsiniz. Ben otobüse binmeyeceğim kardeşim, ben merkeple gideceğim diyen bir insan. Ne derseniz deyin yani.